Thelela impilo yakho ngokwezempilo. Sigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. 9:35 with the Black Rose of the station. Thelela impilo yakho ngokwezempilo. Sigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. 9:35 with the Black Rose of the station. 24 imizuzu ibethile phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock sidlalela ingoma ka-Anita Baker esithi ke na ke Sweat Love. Sonongena masibulise wethu sikwamkele and thank you so much mphulaphuli ngobana ke mawube uzawukhetha thina namhlanje. Sifikile ke kuzigcina uphilile ezempilo wethu namhlanje kungolesibini ke ezinsukwini nditshilo ke ndathi namhlanje sijonga impilo yemiphunga. UDisemba ufikile ke abantu abaninzi ke batshaya kakhulu kusuka from i-hookah, cigarettes nezinye ke indlela zokutshaya. Lung health becomes a real concern apha kuDisemba. Namhlanje ke sinethamsanqa lobana ke uDr Nikelo Mabandla uza kususa inwebu asixelele into yobana ke yintoni ebonwa yi-radiology ngaphakathi kwimiphunga. What scans and imaging actually reveal. Uza kususa inwebu as I've said kulomba wanamhlanje. Ukhona ke nasimbambe phaa ke ngoZoom. Mhlekazi, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Ndibulise kakhulu mhlekazi msasazi ndibulise kuba phulaphuli beVukani FM. Good morning. Thank you so much Sibulela Doc. Before siqale i-conversation yethu Doc, ndiyafuna siqale kobana what exactly does i-radiology do when assessing indaba ye-lung health? Enkosi kakhulu msasazi, eyona ndima siyidlalayo thina sizi-radiologists eku-assesseni umba wemiphunga yile nto i-X-ray ixhaphakileyo siyaziyo, i-X-ray yemiphunga okanye yesifuba. Yeyona nto ndingathi more than 90% esiyenzayo ekuzameni ukuxilonga imiphunga. Okwesibini, enye into siye siyenze zezi scans zingathi zi-specialize sizibiza ngoba yi-CT scan, apho siye sijonge ke ngoku in detail uba kwenzeka ntoni emphungeni yomntu xa ngaba kukhona isizathu soko mhlawumbi masithi asiyiboni kakuhle unobangela wesigulo eso kwi-X-ray, okanye sibona i-X-ray isibonisa into ezithile esifuna uziconfirma mhlawumbi phaya kwi-CT scan siphumele ke siye kuloo CT scan. Zezo nto zimbini kakhulu ezithi sizenze. Ngenye ixesha ke ngamaxesha athile nje mhlawumbi ambalwa xa ngaba mhlawumbi umntu enamanzi esifubeni siyenze ke nalaa nto siyibiza nge-ultrasound, but kakhulu eyona nto siyenza kakhulu yi-X-ray. Kusube kutheni Doc xa uzawuba namanzi esifubeni? Zininzi kakhulu izigulo msasazi ezinomenza umntu abe namanzi esifubeni. Izigulo ezifana ne-TB yeyona ungaphambili eyenza umntu makabe namanzi esifubeni, okanye mhlawumbi umntu xa ene-cancer angafika enamanzi esifubeni. Zezona nto zimbini ziphambili ezo. Nanku ke ngoku uchuma uyatshaya ungumntu otshayayo. Kubaluleke kangakanani into yobana ndikhe ndimane ndizovizitha apha kuwe Doc just to checkisha into yobana imiphunga yam ayikonakali na? And kwenzeka ntoni xa imiphunga yam kufumaniseka into yobana yeyi yonzakele imiphunga? Yathi niyagqobhoka igqobhokile imiphunga yakho okanye kumnyama apha asiboni because kaloku wena ungulo ufuthanisela umzimba ngomsi. So what happens xa ungumntu otshayo okanye what are the dangers of ukutshaya kwimiphunga le yomntu? Ndiyayithatha lo mbuzo ubuza wena msasazi, ngoba indaba yotshaya yabona ke mva nje imbaxa ngolu hlobo loba akusatshaywa nje zigarethi okanye mhlawumbi elaa cuba libotshwa. Zininzi into ezitshayayo mva nje. Kukhona nezinto sizibiza nge-vaping, kuphinde kube khona nezi sizibiza nge-hub, yonke laa nto. Kodwa okona kusemqoka engakuthetha kuku, imiphunga msasazi ayidalelwanga uba mayirhogele ezinto sithi zii-fumes. Kambe abantu abaninzi bade babe nayo into ethi umntu oselayo mhlawumbi ungcono ngoba at least umqala udalelwa uba mawuginye, kodwa lo uthatha umsi awufaka emphungweni, umphunga ayidalelwanga loo nto. Ziba khona
beninzi into ezenzekayo emphungeni womntu, whether utshaya icuba lona eli okanye mhlawumbi uwenza le nto sithi yi-vaping. Abazawuyazi ke abantu abasebancinci laa nto yenziwa ke ngento ezingaqhumiyo ncam but ezifakwa apha emlonyeni zenza uba umntu azive anala high. Lezi zinto kuthiwa zii-hubbly-bubbly. Ezaa zinto izi ziyawumosha umphunga, ziwumosha ngeendidi. Ixesha elininzi siyayazi indima yecuba uba lenza ntoni. Icuba linalatha limnyama, lenza umphunga ube mnyama. Yeah. Umntu aphile ngumntu okhohlelayo nomngcipheko yoba makabe asoloko nezifo zemphunga ezifana noonyimonia uba phezulu, nokufumana i-TB uba phezulu. De kuthi exesheni ahambe umntu abe semngciphekweni we-lung cancer. Kodwa ke ngokumvanje msasazi, ezi zinto ze-vaping nee-hubbly-bubbly nazo siyazibona imithelela yazo. Ixesha elininzi abantu abancinci because zisetyenziswa kakhulu ngaba bantu bancinci. Yeah. Ziyayenza laa nto uba umntu afike enesifuba esiminxene ngohlobo oluxakileyo, ade omnye abe nenyimonia, abanye baphethe umntu ephelela e-ICU. Xa simjonga emiphungeni sifumanisa uba imiphunga lena yakhe idumbile. Because kaloku kukhona ii-chemicals ezithile eziphaa ngaphakathi kwezinto ezifakwayo ezifika komnye umntu zingahambelani nomphunga wakhe, areakthe ngohlobo oluthile olungabeka impilo yakhe esichengeni. So loo nto siyayibona nayo iba nemithelela ke ngokuba in the long term sibone imiphunga yakhe umntu iba ne-scarring ethile, ingasakwazi ngoku uba nalaa nto yoba umoya ungene kakuhle nalaa elasticity yoba akwazi uphefumla kakuhle. Phethe ngumntu nje onesifutyana esingacacanga de agogeke omnye kakhulu impilo yakhe ekhula. So zizintlalo ngeentlalo ezinto ezenziwa kukutshaya. Endingathi zenzeka immediately, and then in the mid-term, and then the long term ke ngoku ufumanisa uba umntu uba nesifo akade abe rayithi ekhula. Zintoni njengochuma otshayayo omameleyo at this particular moment emandiziqaphele doc into yobana something is suspicious ngamaphaphu am la, then ndize ku. Number 2, would you advise abantu abatshayayo, because ke mhlawumbi omnye uzawuthi hayi wethu siyayiva le nto ndiyithethayo but andizuye kutshaya. Would you advise abantu abatshayayo into yobana bamane bezokwenza i-scan kwi-radiologist mhlawumbi just to check into yobana akabikho monakalo? Enkosi kakhulu msasazi ngale mibuzo emibini. Okokuqala nje ngathi iimpawu okanye ezona indlela abantu abafika abecomplaina ngazo okanye bekhalaza ngazo xa befika kuthi zezemiphunga zezi ziqhelekileyo. Ixesha elininzi umntu uzawukhala ngoba doc ndiyakhohlela, ndinopempempe olungade lucace uba lubheka ngaphi. Okanye athi omnye, doc ndinesifuba esibuhlungu, bangathi ndinehlaba. Okanye omnye uzawufika esithi, doc umnolungu wam ndingumntu ofit kodwa ndiyaqaphela mvanje uba ndikhawuleze ndiphelelwe ngumoya, njalo njalo. So zonke ezaa mpawu zinokwenza nokuphefumla komntu. Okanye athi omnye andikwazi ulala flat, kunzima ulala flat, zonke ezaa nto zithi kukhona into eyenzekayo esifubeni sakho, ingakumbeni ke emntwini otshayayo. Ezo nto ezo bemeba mazibe ziyam-alerta uba kungenzeka uba ikhona ingxaki. Uphendula umbuzo wakho wesibini msasazi, ayikho enye indlela yomelana nendlela yokutshaya ngaphandle kokuyeka ukutshaya. Alright. Kangangokuba ibalulekile indaba yokuyeka ukutshaya, kuphengululo okanye kwale nto siyibiza njenge-research esizenzayo, kuye kuthiwe xa kujongwe abantu ababetshaya ngaphambili, xa ngaba mhlawumbi masithi uyekile ukutshaya apha ku-2025, xa ujongwa iminyaka le ziqengqeleka sikufollowa apha simane sikujonga sekwenza ezi scans zethu sikwenza yonke laa nto, siye sifumanise uba after iminyaka emihlanu ukuya kwelishumi uyakwazi uba imiphunga yakho iphinde ubuyela kwelaa hlobo yayikade ilulo ngaphambili, ingakumbeni uba uyeke kungekabikho damage ikhoyo. So abantu abancinci kubaluleke kakhulu uba you must stop ukutshaya as soon as possible
kungekenzeki i-permanent damage. So yiyo ke lento ndithi eyona ndlela iyiyo yokudilishana nokutshaya kukuyeka ukutshaya, ngoba ekugqibeleni kuzawuba khona imiphumela emibi emphungeni. Okokuqala, umphumela othi ube khona kukuba imphunga lo uhambe uphelelwe boba bu-elasticity bawo. Umphunga uyafana ungathi unerabha, njengoba uphefumla nje uyakwazi umphunga uvuleke, uphinde futhi xa ukhupha umoya uphinde ushrinke kakuhle. Abantu abatshayayo in the long term uyaphelelwa umphunga yiloo nto leyo. Ufumanisa uba ngoku akakwazi uphefumla kakuhle umoya, unesifuba, imphunga yakhe ayiluzile le elastic, laa nto ingathi yigatha yoba mawungene kakuhle umoya uphume kakuhle. As a result abe ngumntu ophelelwa ngumphefumlo kalula, osoloko ekhohlela okokoko, oba nenyumoniya nezinye izigulo okokoko. De ngelinye ixesha abanye msasazi baphethe beba nekhensa. So ibaluleke kakhulu ke ngoku le nto ubana masizame uzinqanda ezo nto zingekabikho. What? Doc, I have another question. Xa ku-examinwa indaba ye-lung health, ufumanise uba sometimes kusetyenziswa i-X-ray okanye kusetyenziswe i-CT scan okanye i-MRI, whatever yento ezikhona. I just want you to elaborate to umphulaphula who might also be confused njengam, into yobana ithini difference kwezi zinto ezi, ne kutheni kuzawuthiwa mhlawumbi masebenzise le singasebenzisi le, kuthiwa ndisasebenzisa le. Why I'm asking? Because kukho laa nto yobana the more uba exposed kakhulu kwi-scans, iye ichaphazele loo nto leyo impilo yakho. Ndiyafuna usi-explain into yobana if that is true iyichaphazela njani. But before you respond to that question, ndicela sike sive umphulaphula ubuthini yena. Mandibulise kwemkhulwane, ndibulise nakudokotela. Ndingaqinisekisa into eyenzekele hlobo mkhulwane. Siyatshaya okanye lalo kumaxesha siphele kutshaywa, after kumaxesha siphele kutshaywa uvithago lakho selisithi hayi xa utshayile watshaya ogqiba usele amanzi, loo nto leyo iyawunciphisa umcimbi obana ngaba ndibe nesigulo sokutshaya, okanye loo nto leyo iyawunciphisa into yobana ngaba ndibe ne-lung cancer. Ingaba ubunyani baloo nto khulwa buphi, okanye ingaba ubunyani bukhona na kwinto enjalo? Uba xa ndigqiba utshaya ukuze ndingafuni uba ndosuleleka incam okanye ndingafuni ikhensa indithathe ngexesha mandivele ndisele amanzi, nyani ikhona inyani enjalo? I think this is one of the misconception about ukuchaya or i-excuse yobana ndiqhubeke ndichaye. Is that true, Doc? Into yobana xa ndigqiba utshaya ndisela amanzi ndinciphisa amathuba obana ndibe nengxaki yemiphunga. Is that true? Hayi msasazi, maziyikhuphe ngapha kweyadi leyo, saqalwa nje. Umntu otshayayo xa etshaya umsi uya emiphungeni, andithi. Xa uselayo usela into iya esiswini, azidibananga tu. So ngamampunge lapha phandle nje, andifuni noba masibe siyixoxa, ayikho into enjalo. Ukuza kulaa mbuzo wakho ke msasazi ubuzile. Ixesha elininzi eyona investigation okanye test siyenzayo athi ugqirha wakho akuthumelele kuyo yi-X-ray. Yiyona ifikelelekayo, yiyona ixhaphakileyo, and ixesha elininzi siyakwazi ubona uba ingqondo yakho iphi na. Right. Ezi specialized test zizo ke ngoku ezi ugqirha wakho athi akuthumele kuzo kubantu abazi-specialist ngokoxilongo ngezi-cancer abafana nam lona. Xa ngaba kukhona into mhlawumbi i-X-ray yakho eyivezayo esingekho sure ngayo, mhlawumbi masithi kukhona into esiyibonayo kwi-X-ray ingathi ifuna uba sarhabuqhunyana phaa emphungeni but ayicaci kakuhle, sithi ke ngoku hayi masenze iscan ke ngoku, because ingathi kukhona iqhuma elikhoyo pha emphungeni. Mhlawumbi kungenzeka uba kwi-scan lizawucaca uba nyhani liqhuma lekhensa, umzekelo. Okanye ngenye ixesha sithi heyi ingathi lo mntu unamanzi apha emphungeni but le X-ray yakhe ayivezi kakuhle uba kwenzeka ntoni na, masenze iscan, njalo njalo. Kodwa eyona test ibalulekileyo neyona ixhaphakileyo le ye-X-ray xa ngaba umntu enezo mpawu anazo zesifuba. In closing, Doc, if kufumaniseka into yobana mhlambi imiphunga yam lena idamagekile, can it be reversed or
phelile mntana sekhaya akho nto esizawuyenza. And what happens xa kufumaniseka into yobana imiphunga le yam ke ngoku seyimoshakele? Iyathiwani, iyakhutshwa, then ndifunkshina kanjani? Yamihle le mibuzo yakho msasazi. Okokuqala, bendike ndazama uyichaphazela ke le nto ethi eyona nto siyidingayo kukupreventa ukuba umphunga wakho lona ungabi nedamage. Ukuba ngaba Yeah. uyeke utshaya umphunga ungekabi nedamage, ixesha elininzi ixesha lihamba. Xa simsavile umane sithatha ii-x-rays, siye sibone uba hayi, i-improvement ikhona. Ingakumbi masithi umuntu ebetshaya mhlawumbi for 5 to 10 years. Xa siphinde sijonga after 5 to 10 years eyekile, siye sibone uba tyhini akusafani, umphunga uphinde wafumana indlela yoba mawube ngcono. Kodwa kube khona ke ngoku ixesha apho uzawufumanisa ubana heyi, umonakalo lo somkhulu kakhulu ke ngoku. Yeah. Our best chance apha kukuba lo mntu makayeke utshaya so that le meko yakhe lo mphunga sikwazi at least ukuyikhontrola, ingamthatheli ubomi bakhe kwakamsinya. Ingamenzi into edibene nekhensa, umzekelo. Ngoba kuthi xa sekufikelele apho ke ngomsasazi, seku-too late uba singayenza anything. Okwesibini ke uzophendula lona wakho wokugqibela umbuzo. Yeah. Siyakwazi na ukuyenza i-lung uba yi-replacement. Yes, Yeah. i-lung replacement okanye i-lung transplant iyenziwa kula maziko aphambili afana nooGroote Schuur kwezi zibhedlele ezikhulu. Kodwa Okay. ayenziwa loo nto ukuba ngaba okokuqala umntu usatshaya. Okwesibini ngumntu mhlawumbi osekhulile kakhulu, sekucaca uba hayi impilo yakhe mhlawumbi nemeko yezinye impilo ngumntu noko eza kwenza laa nto uba makagogeke kakhulu. Ixesha elininzi indaba ye-lung transplant yenziwa ebantwini abancinci abanezifo ezingezinye mhlawumbi azalwe naso, mhlawumbi isifo esithile. Khona izinto sizibiza ngoo-cystic fibrosis nezinye izifo eziafekta abantu abasebancinci. Simbone umntwana uba hayi, ngcono simbeke kwi-lung transplant so that abe nobomi obububo. Kodwa ixesha elininzi abantu bebenezigulo ezenziwe kukuba umntu etshaya okanye eveyipha okanye esenza izinto zehaplipapli, akuvamanga msasazi uba masimrekomende uba makabahambele umntu ukwenza i-transplant, because laa operation iyadura, inqabile, and asifuni ke ngokuba athi umntu ebenziwe loo operation aphinde abuyele ekhaya ayokwenza the same damage bephinde yenzeka futhi. So sibamba apho ixesha elininzi. Okona kusemqoka msasazi kukuba abantu abaveyiphayo nabatshayayo nabenza izinto zehaplipapli, siyabacela mababuyise unyawo. Loo nto leyo iba nemithelela eyiyo ezimpilweni zabo. Before sivale, Doc, there is another question from Umphulaphula. Ndicela simve. Molweni kwakhona. Yes, ma'am. Ndicela ubuza apha ku-doctor. Ingaba izinto iyalenza na icubu? Kuba kaloku isifuba sona ingaba isinayo ingxaki xa utshaya icubu. Kuba abantu abanintsi badla ngobabone begodloza kodwa umntu uyatshaya. Ingaba inengxaki kakhulu izintso zona, ingaba ziyachaphazeleka lapha ecubeni? Okay. All right. I think I got the question, Doc. If ndiyatshaya, ndiyakwazi ubana ichaphazele izintso? Icuba msasazi, bandisakhumbula kakuhle baphulaphula, bendike ndavela apha kunomathotholo ngenye imini ndithetha ngendaba ye-breast cancer. Yeah. Ndathi xa ndithetha nge-breast cancer, aba basakhumbulayo, eminye imingcipheko ye-breast cancer kukutshaya. Injalo ke msasazi, eminye imingcipheko izinto ezininzi emzimbeni womntu kukutshaya. Umzekelo, i-high blood nayo siyayibeka apha ekutshayeni. Ikhensa yomqala, lo mqala kudla kuthiwa ngumqala omkhulu, naye siyayibeka apha ekutshayeni. Nezinye izinto ezithelela kwezinye ii-organs. Umntu ahambe abe nengxaki ngoba mhlawumbi masithi uyatshaya lo mntu aba ne-high blood and then yonke ihambe iyothini iyoafektha izintso. So
ukutshaya okumsasazi kulitsheyini okuthi kuqale izinto ezininzi empilweni yomntu. As long as uthe Doku ukutshaya kuyingozi akufani nokusela ndikuvile mna. Siyabulela kakhulu phela emane enkosi kakhulu tata ngokusebenza nathi kulo nyaka sisebenze kakuhle kakhulu ube ne-Christmas emandi nonyaka omhle oyokozela amathamsanqa hopefully sizawuphinde sikwazi ukudibana nakunyaka ozayo. Enkosi kakhulu msasazi ndibanqwenele ke abaphulaphuli beVukani FM i-Christmas bethunana eyokozela amathamsanqa nikhuseleke ezindleleni siphinde sibonane kunyaka ozayo. Enkosi. Thank you so much. Sipati.